Peb tsis tau muaj rau tus. Li, thaum twg koj mam npaj ib rooj no rau peb noj thiab? Tsis muaj hnub los? Tsis muaj hnub li. Pab no pab li yog pab hluas tib si na. Nej leej twg xub npaj rau peb noj tam sim no txuas ntxiv rau rooj no tag. Leej twg? Koj laus lawm koj qheb peb. Ob tug uas los sab tom no ces ob tug yuav npaj ua ntej no na. Nej leej twg tsis tau uas muaj txij muaj nkawm tau kawg. Tus no yog Hmoob Yaj, tus no yog Hmoob Hawj, tus no kuj yog Hmoob Yaj thiab. Ob tug no kuj yog nkauj Hmoob Yaj tib yam thiab na. Tus no yog peb cov. Lub sij hawm hnub no na, peb tuaj mus koom rau lawv rooj tshoob uas nyob rau peb lub zos ntawm no yog, ces nws kuj yog peb ib tug ntxhais thiab xwb, yog peb ntxhais kwv tij thiab xwb. Ces tib neeg tuaj coob kawg nkaus yog lom zem heev na. Thov caw tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tug soj qab thiab nrog kuv mus rau lawv hauv tsev na, mus hauv tsev mus xauj lawv rooj tshoob zos no saib nws yuav lom zem li cas na. Thov caw sawv daws tag nrho nrog kuv ua ke mus. No no yog tab tom yuav nkag plaws no rau hauv tsev na. Mus no ces nkag mus rau hauv tsev lawm na. Tus ntxhais yog tus ntawm no, sab no no yog tus ntxhais tuaj ua luag na. No yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas tuaj koom rau lub rooj tshoob ntawm no na. Tag nrho rau sawv daws puav leej tuaj tag nrho ntawm no. Ntawm no yog tus mej koob, yog tus mej koob uas tuaj tog niam txiv thaum ub ces tus no yog tus mej koob na. Lawv tab tom uas yuav noj na, tab tom yuav noj. Koob txiv, tim pem no, nyob zoo. Hnub no uas yog npaj rooj tshoob los? Leej twg rooj ne yom? Huab thiab Xis yom. Tus vauv uas nyob rau uas lub zos twg os? Tib Nyuam puas yog? Ntawd. Tus ntxhais yog cov Hmoob Yaj sub yom? Ntawd. Noj los na, thov caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua txhua leej txhua tus, tsis hais nyob deb los nyob ze, tsis hais nyob hauv zos los nyob lwm qhov, thov caw sawv daws los noj na, los noj saib puas qab yom, tej zaum kuj yuav qab heev na, xaus sab mas mas os. Peb thiaj tau sab tom no ntej no. Sab tom no ntej. Sab tom no ntej. Lawv no na, tsam no lawv zaum zom zaws no nrad li lawm tiag. Txij no tsis pub noj los? Os, xav tias tsis pub noj no es tsis tau cai noj no. Yog tsis tau diav xwb ces txhob txhawj mog, sawv daws sib loj loj mog rau rau siab noj na. Sawv daws noj kom qab qab mog, rooj no yog rooj tshoob lawm, no los yuav tsum sib sib hlub na. Sib hlub sib pab. Li, thaum twg koj mam npaj ib rooj no rau peb noj thiab? Tsis muaj hnub los? Tsis muaj hnub li. Pab no pab li yog pab hluas tib si na. Nej leej twg xub npaj rau peb noj tam sim no txuas ntxiv rau rooj no tag. Leej twg? Koj laus lawm koj qheb peb. Ob tug uas los sab tom no ces ob tug yuav npaj ua ntej no na. Nej leej twg tsis tau uas muaj txij muaj nkawm tau kawg. Tus no yog Hmoob Yaj, tus no yog Hmoob Hawj, tus no kuj yog Hmoob Yaj thiab. Ob tug no kuj yog nkauj Hmoob Yaj tib yam thiab na. Los yog peb cov ntxhais. Ntawm no yog peb mus noj rau hauv tsev lawm na. Tam no lawv noj hmo yuav tag lawm, noj yuav tag lawm. Tsis tas li, cov nram no lawv twb noj uas tag lawm, lawv muab sau pov ib pawg tej no tag li na. Txawm yog tias nej yuav co tsawv lossis laim tsawv los nej ua cas nej maj noj mov luaj li, zam lub txim thiab. Nqaij tag zoo, nws tsis khoov li. Yuav ntshai muaj ntau yam los thov nej sawv daws zam lub txim na. Tswv Yexus, tsis yog kuv ua nws haiv neeg, tsuas yog tus kuv lub siab haiv tshaj plaws. Sij hawm ntawm no peb saib los mus xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txoj kev noj qab haus huv. Thov kom nej mus ua yam twg yuav tau raws lub siab nyiam lub siab ntshaw, cas tsis tau muaj tus hlub los koj yuav mus nrhiav tau tus hlub, koj yuav muaj txij muaj nkawm lawm yav tom ntej nawb. Tsoom me kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais tus laus mus rau tus hluas, tsis hais tus muaj mus rau tus pluag, kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txoj kev noj qab haus huv nawb. Es nej npaj siab thiab peb mam rov qab mus sib ntsib dua rau lwm zaj lossis lwm daim video ntxiv, lossis lwm zaj lossis lwm qhov kev lom zem ntxiv rau yav tom ntej no. Es thaum kawg no thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.